Matagnaan na toongan, Tuhan nya bay a mapanjari dunya makalangit. Na, mawaktu ka pa mapanjari, in dunya halam gi ania pangluahan na, makahalam gi ania ay-ay na. Ahea kaladdoman masakalibot na, makaalimo ne bohe tegob-tegoban. Inaan isabru Tuhan magpehe piito mindiata bohe inaan. Naangalam Tuhan, subay ania sawah. Magtuy pania sawa. Pagenda Tuhan masaway nan kasulutan niya. Puase pinasadye na sawa makaladdom. Ia pangon na masawa elaw at ia pangon na maladdom sangom. Puas pain sangom bo elaw na ia natagnaan elaw. Puase angalam Tuhan pabing. Subay ania pagtungaan, malot bohe mindeo makabohe mindiata. Magtuy paniya. Na, ia panguntuhan mapagtungaan ni langit. Puas painsangom bo elaw, elaw karuana na. Angalam na isabtuhan. Ya bohe madewan langit, subay pinagtimok, madakayo patanaan, supaya ania tanah atoho. Magtuy paniya. Tana ya panguntuhan magintanaan, at itahik ya pangon na mabuhi pinagtimok. Pagenda Tuhan mahinang nainan, kasulutan niya. Manjari itu, angalam na Tuhan. Subay patomo ay matana itu. Kaginisan tinanom magbibini, maka kaginisan kayo magbubua, ya taga binhi isab. Magtuy ania paltumu-tumuan indaginis magintanaan. Saka tinanom magbibinhi, maka sa kakayuhan magbubua, maginis-ginisan na. Pagenda Tuhan, kasulutan niya. Puas painsangom bo elaw, elaw kateluna na. Angalam isab Tuhan. Subay ania sagasawa mariata langit, pamasadit elaw minsangom. Manjari ania pamandokahan elaw makatahon makamusim. Sagasawahe, subay asinag mariata langit, supaya masawa dunya. Magtuy pania sawa, ania tahinangi Tuhan dua sawa aaslam. Mata elau ya akosong amuan sawah mawaktu lau. Bok bulan ya amuan sawah mawaktu sangom. Tapanya na isab sa kabituun. Menjari sakasawa itu pinatena e Tuhan madiata langit supaya pamasawa dunya mawaktu lau maka mawaktu sangom bo ania pagbidaan sawa makaledeng. Na pagendak Tuhan mabahinang na itu kasulutan ya. Puas pain sangom bo elau elau keempat nana. Angalami sab Tuhan. Ya tahik makabohe subay apunno e ginisan sa tua nahut aslag. Subay isa bahe kaginisan manok-manok magliangan matungaan ayan. Manjari itu pinapanjari e Tuhan sa kasatwa ahea ya maglahat matahik, maka ay maglangihan atawa maglelehan matahik maka mabohe. Pinapanjari isabe na kamemon ginisan manuk-manuk magliangan, na pagendak Tuhan kasulutan niya. Yuk na maay-ay matahik. Bang paing kampaheka supaya puno ebi tahikilu. Yuk na isab masaka manuk-manuk. Bang paing kampaheka. Puas paing sangom bo elaw, elaw kalimana na. Angalam Tuhan. Subay ania baanan kaginisan Maria. Saka hayop ni ipat, maka ay siya maglelehan matana, maka saka sa tua talon. Magtuy paniya na. Hatina tahinang Tuhan saka kasatuahan talon, maka kahayopan maka baanan ay ya maglelehan matana. Pagenda Tuhan mabay tahinang na kasulutan niya. Manjari angalam isab Tuhan. Papanjarita manusia pinasali ni kita. Sigamya pinapagbaya, mayay kami mon makaluhaan dunya itu. Masagadaing, masagayay magliangan, masagahayop, makasatua, maka masasuko isab maglelehan matana. Menjari pinapanjari manusia e Tuhan mabuat kajarihanna. Pinasepo sigam ni iya, nihinang sigam lelah maka denda. Binarakatan sigam e Tuhan, yuk nama sigam. Ang anak kampaheka, o pasaplag panububi, makaluahan dunya ilo. Yari kam ya subay magbaya madunya. Pagbayain bi sagadaing, makasaga manuk-manuk. Sampay ayay kami mon, ya taganapas makareareahan. Angalam lagi Tuhan. Na, buwanan takam takakanbi, saga tinanom magbibinhi, makasaga kayo magbubua, ya tagabinhi isab. Pamuan ko isab kaparangan makadaon kayo, takakan e saga satua talon, makasaga manuk-manuk sampai sa suko maglelehan matana. Magtuy tahinang buat may panuhuan Tuhan. Manjari pagendak Tuhan maka mengun bay pinapanjari na. Kasulutan toongan niya. Puas pain sangom bo elaw, elaw ka nom nana. Buat te bay pamapanjari dunya maka langit, maka kamemon ay aina. Taabot elaw kapitu na, aubus na Tuhan, maka memon hinang na, ati pahali na iya. Binarakatan Tuhan elaw kapitu he, minulia na, sabab yahe elaw, bay kahalina min hinang na amapanjari makamemon ay ay.